Separate state hi kok phailai tongo. Kaisa khe Greater Tipraland, kaisa khe ADC elakano Tipraland. Bomo logic, bomo bo manthai kwlai chini bagwi. Omo chwng tini uansuk thai kwlai kha takhuk bukhurok. Omo chwng khe sana naio, Greater Tipraland de sombok na ADC elakano separate state khaini bagwi de sombok. Omo joto chwng ma sinai. Chwng tini mobile rogo chwng nugo, YouTube rogo chwng nugo, Greater Tipraland naki Kumilani hoite suru khaiwi tobonai. IPFT rokni naharmung khe twma, o Tripura o je tongnai se si, chini sai burung burung Bangladesh ni phai se chwng khe songkha logong thangkha. Amoni bagwi se ADC elakano se chwng Tipraland ma sano. Chwng oro Bangladesh ni no burung burung nahawani kok saya. Ei jati rok, o ha nokphang hwnjaknai rok, tini chwng Maharaj, Maharaj hwnwi tongjaknai rok, Maharaj ni bwsa rok hwnjaknai rok. Tini ang tini Maharaj ni loge, Maharaj ni dol, thansa phaidi sanai rok, tini uansuk di. O hani nokphang, nwng hani nokphang khe tangwi nini Roman script Kokborok, nini bumani kok, achai khe Kokborok samani, tangwi nwng manya. Tangwi samaya. Chwng chu o hani rajani bwsarok wng tong khe tangwi chini ha sekjakna na. Omo se IPFT rok sao. Amoni bagwi TSS andolon khai ADC elakano je chini bukung borokni reserve khaimani. O reserve no swbaijagwi Bisramganj khna khna ble bwskang sekjakmani. Omo hai khe kwbangma jagao khayoni nai tong takhuk bukhurok. ADC government, nwng sorkar tongo, nini oro power tongo, nini oro MLA kwbangma tongo, nini sorkar cholerwi tongo ADC o, tangwi no protect khai maya, omo chini daityo ya, omoni bagwi no chwng ADC elakano Tipraland sano. Nwng si power tongo, nwng si daityo tongo, nini daityo omo daiti daiti. Daiti daiti Bisramganj ni solution, Tipra Motha, ADC haphang nwng khai si ma rwnai. Hai hwnkhe IPFT nirokno against choba khainai takhuk bukhurok. Chwng nirokno sujuk rwkha, Tipra Motha no chwng sujuk rwkha. Chwng bo haini chini borokno rwui, loge rwui joto jagao nirokno sujuk rwkha. Tam mankha chwng, nini phor tam mankha. Ole or jaga nahadi, o janala ni bisingtwi nahla khe chini or park nugo. Park si phal chalai tongkha. Omo ang saya, ang samani de naidi, nirok joto naidi. O park tabo buino oro yapharjak. Chwng tini oro meeting khaimani o hall, buino oro yapharjak. Tangwi yapharna nangkha, rajya sorkar bai rang rohorjak ni bagwi omorok phalna nangkha hai de. Ha? Job namani, teibo ang se swkang sanai. Chwng sikla rok bai jolo. ADC government, aige chwng nugo. Chakri nawani khe ADC government joto kisu naiwi khaio. Paper leak wnglai kha. Baki paper leak wngma. Proshno si leak wngwi si. Ba, nwng ani, ang tongo. Ang tini or jagani CM nokphang. Ani logo phaila khe nono proshno si roi rw sinai. Nwng ang bai tong khe chakri hai manai. Borong borong collect khailika. Omo ang saya bole proman tong le. Bui si sawa, bui samano chwng sai tongo. Tei tamo nukha? Tamo khna laikha? Chwngno Tipra Mothano jodi si rang rohorya chini kok nai hwnkhe kobong tilangwi si, komol tilang si lama si rokoi thui tongnai bo. Road de rokok khano. Bophuru rokonai nini somoi pai tongkha. Bophuru rokonai. Omo wngkha chini bukung bara rokni politician rok. Iko bo nwng sorkar no rang maya khe se nwng rokonai iko ba nwng rang ma mani bai rokoya nang le. Ha? Nwng rang mai tong ta bisi bisi. Amoni bai nwng rokoya. IPFT sara Tripura chini borok rokni bagwi protect khlaini bagwi chwng oro Bormura o hathai kotor o twmang kha langta sengtang lai kha bokhorok siljak kha. O ma mwnwi kothok swngjak lai o. Ei IPFT rok lengta party. Langtangni dol hinwi se tesajalai tongo. Are murkho chwng oro langtangmani bagwi nwng tini sorkar masa nable? Tipra Motha rokni. Chwng tini oro jagao sara Tripura o yakung phatero guriwi chini Tipraland nango, chini dopharokno nango hwnwi thansa khaiya khe nwng mendra de tabuk nwng sorkar cholai tongma khumbo. Swrai swrai ma sanai takhurok khurok tabuk. Public swngdi tabuk. Oro jagao suit kaham chumui, gari kaham chumui phaikha khe ei bole pasijaknai na haiya chwng tabuk. Chwng tini lamao mai chanai borok, hajira khai chanai borok, joto oro gwnang borok masa kwrwi. Hajira khai chanai, buini rubber ranai, wa tai chanai, omo hai borok rok no si tini ang jatini andolon ma khainai, nwng sijak rwngjak, giyani borok, rang puisa gwnang. Nwng khe ble o borok no phalsa sinai? Ha? Omo hai khe tei sojjo wngya takhurok bukhurok. Buino lo baksa rwdi, buini borok bo phainai ya do, o phainai no kasuani bagwi se chwng saima tongo. Tamni IPFT rok Roman script sanya, sanya. Nwng se achaiya khe Tipra Motha se achaiya khe borok se Roman script sao se. Oro jagao 7 din ni lagatar o sitting demonstration, placard ageni tongkho. Photo rok tong khna, 7 din oro jaga lagatar khai tongra, Tipra Motha achaikha bro. Ha? CAB, kasuani bagwi. Omo khai bro, chini dani pendo ta oro gonda tisani. Bokhorok phatere tao butharwi khiklai rwjakmani. ILS o kono mate chini da Bolramni wok tau tharwi o rang bai banjar laikha. Proman tong le, chwng khaite khaite chini dani pen tongkho ble. Chwngno se khaiya sarai tete. Nwng khainai le bwswk jora tei khaikha. Bisramganj no solution khaidi tabok. Hai hwnkhe nono nini bagwi nini against chwng tabok nukha sinai haisi. Khaimai khe yakadi. Nwng joto se khaimai khe nono sujug rwjak. Nwng khaimai khe oro Khumulwngni nukha langdi. Chwng khainai. Chwng le khainai. ADC o IPFT sorkar jokhon te phaiwi bumung selaikha, gonda tisa thaisa thainwi phano chwng chini borok rokni bagwi oro jaga wansa kok bang tongmano jaga selai rwi rwmale. Aphuru khe i IPFT rok khaimaya. Nwng le tabok 13 jon MLA sorkar chalok tongo, tamo thaisa phano khaimaliya ba para bumung. Ha? Ta thaisa khaimaya. Omo wngkha Tipra Mothani samung. Tei kaisa sorkar o tongphano ma sanai, je borok sorkar tongphano chini andolon, chini manthaini kokno chwng sanai, BJP no bahaino ma sanai, je chwng TTC sai tongmani chwngno apatoto tabok ADC elakano Territorial Council swnani bagwi nwngni state government BJP IPFT nwngno pass khai rwo parliament no thokjak pass khai rwdi daiti. Pass khai rwdi, pass khai TTC si sena sida ro. BJP ni kaham khe khna di. Mo BJP rok tei bro swkang swkang khe ei. Talo Motha rok simi kuljak tongkha hin tesa jak nai. BJP no bo kutung nai. TTC si dai khe sena sidi. Nwng ba chwng loge no tao kaha, aige bo kaha, aige bo kaha. Bwskang no bo hanai nwng rola khe tei bo. Isi rodi chin ma tani isi rosidi daiti. TTC ta ang sai nwng bo, nwng bo oro soi roda samle da Sindhu soro, da Prashanto soro, chini Biplab Deb soro. Borok rajya sarkar se ro ble. Omono se kaham khe chwng buchiwi tabok lorai hinkhe thangwi tongnai de na kwma laisinai de, aswk se lorai. Thangwi tongnai de na kwma laisinai de, kwma lainai khe ha aswk pop pop tong laisinai. Hallelujah. Motha mutu khaiba nangliya. Jaga si sai jak tong bono si khaimaya. Gwnna oro power ni tale Gen Z si nokha lai phi nai bo. Hai khai tam lama nai bo chwng. Omoni bagwi phaidi. Chwng IPFT rok somoi rokha buino, somoi romani chwng wngliya. Oro jaga se phal tongkha hwnkhe ba chwng bo phaljak ble. ADC elakani sobche top Khumulwng elaka, orono sorkar rok joto secretary rok joto ADC government, oro joto, joto tong. Bo se joto se oro jaga ni, jaga khai khlai se phalwi se, buino se rent roi chalai ma tong khna. Aswk bara le tei twma sasinai takhurok bukhurok. Wansok di takhurok, tabok last muhurte o chwng fight khaiwi ma thangnai, nakhe nwng IPFT no nwng tei waisa changa khaiwi ADC elaka no alada rajyo sannai de, na twma twma bo salai, twma twma bo khaiwi, na haikhe ringwi neta swnalai, neta bang rwo, neta bang rwo, neta bang rwo. Bo haikhe swnam lai khnai, joto CPM ni haikhe chai thangnai rok no pok pok. Borok le tei sansinai bo borok. Yakung phatenai dol se kwrwi. Jatini bai yakung phatenai thwi kolsa kwrainai se kwrwi. Hingkhe bai khe jatini bai kok sasinai ba. Omoni bagwi jole o aswk dukho ma laimani, aswk jatini chini borok rokno thasa phwrwng laimani. Mai kutukjakno porjonto oro ma chaya, hir khlai rwjao. O borok se tabo Tipra Motha khai tong, naisirmani. Salsa rally khai dasinno proman nangkha. Oro joto tongbaio rally khainai rok. Salsa buini nogo thangwi twma sai chwng, chini dopha kwmanai khe phaidi. Baksa wngwi chini ADC elakano Tipraland swna laisina. Aswk se chwng kok sao. Jotoni nogo thangwi. Haikhe chwngno bui baksa hanjak kha, hwnkhe mairung, poasa phano rohogo, rang 10 taka phano rohogo. O bo bai no sarwi chwng mai chalaio. Hwnkhe khoroksa no oro sunglai sini hi sarwi ba bathak lai hamba hor ba khaima se. Oro ma chaya, CPM ta bro. Oro ma chaya, ni sunu kala mai se kutung tongkha. O tei se komo, ma chaya khe ba. Asam kas la komo ma se khasoi, ma ba lai lai gredi. Mai. Omo tharo, omo hai idea de tong, masa phano tong. Hai khe chwng le thansa khaio. Chwng khe bole langtang ka mothar khe bole chakha. Hingke bo langtang ya bo borok bai sisinai bo lachima siliya tamo ba. Mathuluk wngjak kha, mathuluk khaiwi chwng oro salai kha. Mothar khe bole tabuk oro jaga phalwi chai tongo. Hingke omo chwng se chaya, chini borok bo chaya, wansukya. Rup kaham khe, dress kaham khe twi phai kha khe, phone le naithok. Bole wng sinai, ba, ta khai khe tabo. Kaham khe buchi di, besi kok kwbang saya. Chwng bwskangni dino kwrak choba ma khainai tabokni simi jani ja division o, jani ja division o, jani ja primary, jani ja onchol strongly je nangmani tamo nang, bomo hai khe khaio nang, omo joto division leader o active wngwi chwng samung ma khainai. Chwng tini o IPFT tini sok phaiya ni bagwi aro tini ADC ni power rok phaljak no ble IPFT tongla khe thwk jaga se oro si boundary se khaijaknai chwng. ADC ni bomo bomo area tong oro se pala khaigradi swkang. Tini kwpal haya, chini borok dukho mani nangkho, omoni bagwi chwng omo hai gote laio. Phari tei kwbang saya, jotono bwskangni dino jani ja division no chwng thanglaiwi division meeting, misil, prochar, nokhla soba joto jagao chwng ready khaiwi tabokni simi suru khaiwi nang kangkhe chwngno ready chwng joto je mansa chwng joto thanglainai. Oro jagao kunu neta peta rohi torjak tongmani kok ya chini oro. Chini okra rok omo hai khe bo torjak ya. Sala khe thanglainai, omo hai khe samung chwng jotono kha baksa khe je oro tongnai, kha baksa khe ADC elakano Tipraland nangsogo hwnwi wansugwi bwskangni samung tang kha khe chwng tini oro dokhol khaimani takhurok bukhurok.